Orasma dihita saluhutna. Adorang somarsaur hita dohot hatani tu hata jimulu mahita martangyang. Asini rohama dihamu dohot dame na siya debata ama dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatani tu hata nagabe turpu jamita di partangyangan di bagasan tikion tersurat do di Yohanes onom ayat 24 saat 75. Ujaha majo isi niturpuki tutonga-tongata. Jala tepetihu ma di bagasan rohat tabit. Songonom ma didok. Asa dung di ide natoropi naso disi Yesus. Nang akkasisian nape. Dibongoti mamuse akka parau jadi roh tuhu taka pernaum mengalului Yesus. Jadi dung jupang nasida ibana di bariba ni tawi ninna nasida mamaddo ibana. Guru sadihari doho rotuson. Dungi ninna Yesus mamangalusi nasida. Tutu situtudo nahudokot tuhamu. Dilului hamu peau dada ala naung dapat rohamu na tadday. Tung alani nabusurido hamu na mga rotii. Unang masih panganon na ulusalpu ulahamu. Alay si panganon na miyan rodi hanguluan na sa liling-liling na nanayang lehonon ni anak ni Jolmetu hamu. Ay ibana do dihatidakon amay debata. Dunginin na nasida mamaddo ibana. Dia mabahenon nami asa huulahami akka ulaon lomo ni rohani debata. Dungi ninna Yesus mamangalusi nasida. Hapor sehamu ma nasinuru ni debata. Ima ulaon lomo ni rohana. Dungi ninna nasida ma. Asa dia matadda bahenommu si idaun nami. Asa tuk porsea hami diho. Aha diulaho. Ya opunami mga manna do di parhorsihan. Songon natar surat. Dilehod doroti siya benua gijang panganon nasida. Dungi ninna Yesus mamadot nasida. Situtudo hatakot tuhamu. Apala si Musa mangalehot tuhamu roti na siya benua gijang. Damangido mangalehod dihamu roti na tutu na siyan benua gijang. Ay natuat siya benua gijang do silehon hanguluat tu portibion. Ido roti na siya debata. Gabe didok nasida ma. Saitong malehot tuhami ali Tuhan roti si songoni. Dungi ninna Yesus ma madok nasida. Audo roti hanguluani. Sadok naso malebe manang ise naung rotu au. Jala naso tupa be mauas manang ise na porsea diau. Ima sahakna. Donga saha porsiaon di bagasan tuhatta Yesus. Adorang seturpukon diberitahon si Yohanes do ragam niak kahalongangan nauk pinatupa ni Tuhan Yesus diadupan niak kanatoro. Isarana paubahon ay gabe anggur di hutakana. Pamalum akkana marsahit mga lehon 5,000 halak mangan marhite 5 roti 2 dekke. Jala marhite akka halongangani lam terberita magwarna. Gabi lam torok ma akka jolma na mangihuton tu dia Yesus lao. Jala marhite akka halongangani lao sadong do siyan na toropi na makirim naing pabakito Yesus. Gabi raja lahu paluhon nasida siyan penjajahan Romawi. Gabi maporus ma Yesus menadikon nasida. Yesus menyingkir dari orang banyak. Boydo itaida di ayat 15. Donga saha porsiaon dukso di ida natoropi be Yesus naung mapurus sian inganani borhak menasida tu Kapernaum mengalului Yesus. Jala dung jepang nasida di dokma. Guru sadihari do horotuson. Suku-suku ni patuduhon wasa bui malua siap pamerengan nasida Tuhan Yesus. Hape saya dilului jala dihutun nasida dunia Yesus. Alai diboto Yesus do sakap doho nadiroha nasida. Buasa saya dilului nasida ibana. Didok tu natoropi.
Tutu situtudo na hudokot tuhamu. Dilului hamu piau, dada ala naung dapat rohamu na tadday. Tung ala ni nabusurido hamu na mga rotii. Imana king na ayat 20. Ditegor jala diajari Jesus do nasida, dada ala naung manada nasida di Jesus. Babua ibana do Mesias na pinarbaga-baga ni debata si palua portibio. Alai alani nabusurido nasida na mga rotii. Ubain say dilului jala dihuton nasida Jesus. Dumutusi diajari manasida taringot tu motivasi nasitong. Molo mga lului jala mangihutot Tuhane. Asa unang holan alani narikot dingulu pardagingo sabing nasida. Ubahen mga lului jala mangihuton Jesus. Donga sa haporsiyaon, laos kritik na uli may nang ditonga-tonga ni Hakristenota di partikiano. Ra dakkolan na torok na diturpukon na songoni motivasi na. Di na mga lului jala mangihuton Jesus. Alay nang di partikyata sinuay ngope, ra say adong dope na mga lului doho mangihuto Jesus songon motivasi ni natoropi. Holan asal mabusur sabing ngulu perdagingon na. Mulu sikop si panganon, sinur na pinahan, gabi na niulana, lam dipagomos manguluna, jonok tutuhani. Alay mulu si balik na do, dangra martaba pasu-pasu perdagingoni dihilalay bana, malasipata gabi lamoru dihilala, ulo do gabi mundur pelan-pelan kehadiran na sian akka ulaw ni huriyay. Mura-mura marungut-ungut, ganuk jupang dohot dongan na holan na holsoan, marsak, jala hira sorik kokbe di rohana mangihuton Tuhane. Songoni manabui masa, molo motivasina mangihutot Tuhani, holan asa busur sabing ngulu perdagingon. Alay dang namadok, molo mangihutot Jesus, gabi sodapotak kita diak kapasu-pasuna di portibion. Hamoraon hagabion hasangap dohot na asing. Daong. Marhuaso do tuhatay mangalehon akay dingulutta. Ay ibana do mual manang sumber ni nasa pasu-pasu narikoti dingulutta. Alay danga pala narikot dingulu pardagingon ni sabing narumikot nanaing lehonon ni Tuhani tuhita. Mulu tayhutto ni bana. Jalasal puro muse yanggo ngulu pardagingoni. Alay lubisianido nanaing lehonon ni Tuhani. Ima narikot dingulu partodiotay. Dumutusi diuduti Jesus ma mangarahon motivasi ni natoropi. Didok, unang masipanganon na ulusal pu ulahamu. Alay si panganon na miyan, rodi hanguluan na saliling-liling na, nanaing lehonon ni anak ni Jolme Tuhamu. Ay iba na do dihatidakon amay debata. Imanaking na di ayat 27. Dungi asasaha tu si panganon na miyan, rodi hanguluan na manotongi, dia ma si ulahonon na sida. Didok Jesus, hapor seay hamuma na sinuru ni debata. Ima Jesus Kristus. Ima ulaon lomo ni roha ni debata. Tapatudos tu ayat 20 siya. Moloholan tadda halongangat do di parsita naturopisian Jesus, hapedak porsea, dada lomo ni roha ni debatai. Molohola busur sa binggo na sida, ala ni si panganon perdagingoni, hapedak porsea tu Jesus, silehon si panganoni, tonggo dang ulaon lomo ni roha ni debatai. Alay songoni fei, maol dotong na sida porsea di Jesus. Tarida doi siya suku-suku ni natoropi, nama dok, asa dia matadda bahenommu si ideon nami. Asa tuk porsea hami diho, aha diulaho. Ia opu nami,
mga manna do di parhorsihan. Songon na tarsurat, dilehod do roti siya banwa gijang panganon na sida. Imanaking na di 70 saha 70 saday. Jadi gabihira humeba do di rohana sida si Musa sian Jesus. Alaboy akka upo na sida na julu makan manna gratis. Uju di parhorsihani di masa ni si Musa. Ape dang mamoto na sida. Dada si Musa mangalehon roti sian benua gijang. Alai debatado na mangalehon di nasida roti na tutu na sian benua gijang. Jala roti na sian debata na tuat sian benua gijang silehon hanguluad dui tu portibion. Ubigi pitor didok natoropido. Saya tong ma lehot tuhami le Tuhan roti sisongoni. Mengalusi pangiduan ni ahama didok Jesus tu nasida. Didok ahu do roti hanguluani. Sadok naso malebe manang isi nang rotu au. Jala nasotu pabe mauas manangisi na porsea diau. Dong asaha porseaon dipatudos Jesus do dirina gabi roti hanguluan. Ima roti nasian banua gijang. Mangalehon hanguluani. Ape mulu manna si panganon na ulo salpului. Jaladang mangalehon hanguluan na saliling nililing nay. Tummacariko do roti ay salah satu kebutuhan pokok doi. Dang bui mangulu hita jolma anggo suadong roti manang si panganon. Marhiteima nang dohonon na tung macairiko do Jesusi di hita jolma asa bui dapotan hanguluan sa liling-liling na. Anggo roti na somali manang mannay holan mabahin busur sa tokid doi dungi malemuse. Alayang gu Jesus roti hanguluani tu hinarikot ni ngulu partodiod doi jala mangalehon ngulu na saliling-liling na. Sadok nasotu pabe male manang mauas manangisi na porsea di Jesus. Aleatik pisongoni dang namadok nasorikok bisi panganon manang si inumon perdagingoni. Dang namadok nasorikok be pangidota hamoraon hagabion hasangapon do pasu-pasu na meragami di ngulutta. Rikok doi tong pangidota jala rikok doi jalahatta. Alai marhite na majakon Jesus di ngulutta dang dirajai si panganon perdagingoni be ngulutta. Dangak kanalaw salpuibe na mengendalikan ngulutta. Hapor siyauta tutuhani dada beholan sebatas asaradi si panganon perdagingoni dihita. Jala tayhutot tuhani dada be sebatas asa busur sabing perdagingotta. Alai asa saha dohita taruli dilas nyeroha dot hanguluan namanottongi. Alani i marhite turpu jami taon di pasunggul hodo tuhita sudi. Na parjulo marsihoho mahita makaporsiai jala mangihuton Jesus. Artina unang masebatas pasu-pasu perdagingoni sabing motivasita mangihuton Tuhani. Jala unang gabi akka pasu-pasu perdagingoni na gabi tujuan utama dihita mangihuton Jesusi. Iko porsia do hita ubutuado Tuhani manarihon akka narikoti di ngulutta. Songoni nang sadiharina laho lehononna. Alani marsihohot jala marsigatung tutuhani maha porsiaotta. Unang tuhamalon doho tuhamajun ni portibion. Ay tuhattaido mual ni nasa pasu-pasu di ngulutta. Napaduahon tajalahima ngulu nahot jala namanottongi. Donga saha porsiaon tengok ma yang ngulu perdagingonon martikibedo jala salpudo muse. Songonido nang akka si panganon do akka kibutuhan perdagingonipe. Busur tokin
lungi malemuse. Sonari merasa puas, sugut mulai bosan, manang jenuh. Isarana puas sonari alamar barang ni baru. Alai 3 bulan nai, manang 3 tahun nai, mulai mabosan. Disakapi ma nang manggati nalilingi. Yesoi tukar tabba. Alanga adong produk ni baru jala na dumenggam muse. Alai suatu masa istilah bosan di parrumah tanggao nate. Gabidoho inatana manang amatana nang digati tunit baru rupaning songo barang naking bahaya. Ikut setia sampai mati do yanggo di parrumah tanggao. Dangarong istilah bui gonta ganti istri manang gonta ganti suami. Taringok na mazwi. Nanayang dohono disi yanggo kebutuhan perdagingan om danga dong nahot muba-uba do sudi jala salpu do muse ditikina jala sipata dung marsal puan bui dui batubu akka juk niroha akka ungut-ungut sahat tu akka lungun niroha dibaheni unang maholan narikot dingulu parsatokina nota jalahi alai tajakkum ma roti hanguluani ima tuhatta Yesus Kristus. Sai mauas mahita di hatana. Lobi sian akan narikot di perdagingonon. Hola Yesus do natuk babusurhon partodiota. Jala napasonang rohatta. Huhut na manugihok kita sahat tungulu na manottongi. Amen. Martang yang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam na kubigi hami. Ajari jala patau mahami mangulahon nanidok ni hatamon. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami. Amin.